If you know say 5,000 no too small for you, Wetin go happen, eh? You go answer this question and drop your account for the comment section. Yes. You dey get am so? Wetin be the question? Man and woman, who suppose to dey kpai first? Yes. Man and woman. So we wan evaluate those ones wey, if you be man, dey for man. If you be woman, dey for woman. If you don talk am, then drop your account number. Drop your account number. Share this video. Make sure say you dey follow this page o. If you know say 5,000 no too small for you o, but if you know say 5,000 too small for you, no wahala. You fit pass. But if e no too small for you, if you no fit too small, you know say 5,000 no too small for you, drop am for the comment section. Yes. Eh? And share this video. Make sure say you dey share this video and dey follow this page too. Share am give people. Share am give like 10 groups. And make dem for still drop their own comment. Those ones go give you advantage. Yes. Out of everybody, go make you stand out because we dey observe the lanes. And follow this page. Very, very important. Go! Eddie, Eddie, move, move am, move am, move am. Eddie, move am, move am. Collect the money. Eddie, move this thing. He don move o, he don vex. He don vex. Gboluwa, Eddie, move, move, move. Correct, don collect one. More to go. Julius, dey arrange the wrapper well. Mo continue, continue, just continue, don't worry. Move on. Move on. Move on, collect. Collect two. Eddie, move on for ground o. Eddie, move on. Eddie, move on. Move on. This Eddie get power, sha. Eddie, Eddie, he make one. He don win am. He don win am. He don win am. There's the winner of the competition.